Бирӕ азты размӕ джызӕйлаг фӕсивӕды зӕрдӕты цинӕй ӕмӕ цӕхӕрӕй цы арт равзӕрд, уый фӕлтӕртӕ зынаргъ хӕрзиуӕджы хуызӕн лӕвӕрдтой кӕрӕдзимӕ ӕмӕ йыл алы ног фӕлтӕр дӕр хъардта йӕ арӕхстдзинад, хъахъхъӕдта йын йӕ кад, хистӕртӕ аудыдтой кӕстӕртыл, рӕдауӕй сын амыдтой кафын ӕмӕ зарын, амыдтой сын ирон ӕгъдӕутты мидис. Бирӕ ӕмӕ даргъ уыдысты арты сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны зындгонд артисттӕй бирӕтӕн се сфӕлдыстадон фӕндаг уым райдыдта. 1933 азы Джызӕлы хъӕуы хицау Дойаты Купи ӕмӕ скъолайы директор Торчынты Георги ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты хъӕубӕсты фӕсивӕды хъӕппӕрисыл. Уыдон сӕ фӕндон бахастой, цӕмӕй Джызӕлы колхозы арӕзт ӕрцӕуа фыццаг хихъӕппӕрисадон кафджыты къорд ӕмӕ йын хъуамӕ разамынд лӕвӕрдтаид йе рдзон курдиат бирӕвӕрсыг кӕмӕн уыд, уыцы поэт, композитор, фольклорист, скъолайы ахуыргӕнӕг Дзӕхаты Темырхъан. Базыртӕ базад джызӕйлаг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытыл цингӕнгӕ згъордтой иу сыхӕй иннӕмӕ, ӕмӕ-иу фӕсӕмбисӕхсӕвтӕм хъуысыдысты ирон фӕндыры алымӕтон зӕлтӕ, цинхӕссӕг зарджытӕ, къӕрцӕмдзӕгъд. Кафджыты къорд ӕрӕмбырд кодтой тагъд, фӕлӕ йӕ архайджыты хъуыдис фыдӕлты ирон дарӕс, нӕлгоймӕгтӕн цухъатӕ, куырӕттӕ, хъаматӕ, хӕдбынтӕ ӕмӕ бухайраг худтӕ, сылгоймӕгтӕн разгӕмттӕ, ӕгънӕджытӕ, камаритӕ, худтӕ. Ирон дарӕс, зӕгъынц, ӕмбырд кодтой хӕдзар-хӕдзар хъӕуы цӕрджытӕй, сыхаг хъӕутӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрыгон коллектив сӕвӕрдта алыхуызон кӕфтытӕ ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтой сӕ фыццаг гастрольтӕ Ростовмӕ, Тифлисмӕ, Чъребамӕ ӕмӕ Пятигорскмӕ. Къорды репертуары фылдӕр уыдысты ирон кӕфтытӕ. Уӕлдай цымыдис-иу аивадуарзджыты бафтыдтой сюжетон кӕфтытӕ Сой, Ноггуырдыл номӕвӕрды кафт, Аланты чындзӕхсӕв, Фыййӕуттӕ сӕ фӕллад уадзгӕйӕ, уарзӕтты фембӕлд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Адӕмон кафты къорд фӕстӕдӕр сси нӕ республикӕйы адӕмон кафты сгуыхт ансамбль «Арт». Йӕ бындурӕвӕрджытӕ уыдысты Баймӕтаты Нинӕ, Солтанты Боци, Бӕтӕгаты Къоста, Пхалӕгаты Агыса ӕмӕ Гысан, Пхалӕгаты Зинӕ, Тлаттаты Катя, Сланты Къоста, Дойаты Саша, Хадыхъаты Зинӕ ӕмӕ Галазты Виктор. Уыдон сты сӕйраг ныхасы аккаг. 1934 азы уӕды ӕрыгон арты коллектив бацахста фыццаг бынат Пятигорскы крайы кӕронбӕттӕн ӕркасты ӕмӕ нымад ӕрцыд хуыздӕр хихъӕппӕрисадон къордыл. Уый фӕстӕ Мӕскуымӕ хуынд ӕрцыдысты ӕвдӕм ӕппӕтцӕдисон съездмӕ. Уырдӕм ӕрвыстой бӕстӕйы хуыздӕр коллективтӕ ӕмӕ Джызӕлы колхозы кафджыты къорд дӕр уырдӕм бахауд. Съезды райдайӕнмӕ ма 12 боны хъуыд, афтӕмӕй Мӕскуымӕ ссыдысты джызӕйлӕгтӕ. Концерты агъоммӕ ма сӕ бахуыйын хъуыдис цухъатӕ, куырӕттӕ ӕмӕ разгӕмттӕ. Арӕх-иу ӕрымысыдысты къорды архайджытӕ. Иу бон сӕ фысымуатмӕ Сталины фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ Серго Орджоникидзе ӕмӕ Анастас Микоян куыд бацыдысты, уый. Сӕ мӕгуыр фадыварцмӕ сын куы ӕркастысты, уӕд хӕдахуыр артистты аластой Мӕскуыйы стыр дуканитӕн ӕмӕ сын загътой: равзарут уӕхицӕн уӕлӕдарӕс, сӕрӕй къӕхтӕм уӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уый. Ансамблы архайджытӕ ма уӕлӕдарӕсӕй уӕлдай райстой бирӕ хъуымӕцтӕ. Уыдонӕй бахуыйын хъуыд сценикон уӕлӕдарӕс. Сӕ амондӕн Мӕскуыйы цард джызӕйлаг зындгонд хъӕздыг сылгоймаг, хъуыстгонд хуыйӕг Зыгъуытаты Куытайы чызг Наталья. Уый тынг зӕрдиагӕй бавнӕлдта сценикон дарӕс хуыйынмӕ. Ӕххуыс ын кодтой ансамблы чызджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Афтӕмӕй концерты бонмӕ срӕвдз сты ӕмӕ джызӕйлаг курдиатджын фӕсивӕд Стыр театры сценӕйыл сӕ аивад ӕнтыстджынӕй равдыстой. Съезды делегаттӕ сын тыхджын къухӕмдзӕгъд сарӕзтой. Уыцы концерты уыдысты Советон Цӕдисы разамонджытӕ дӕр. Симды фӕстӕ зӕгъынц, джызӕйлӕгтӕ тымбыл кафт куы ӕркодтой, уӕд Сталин сыстад ӕмӕ сын лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодта. Уымӕ гӕсгӕ йӕ алыварс чи уыд, уыдон дӕр сыстадысты ӕмдзӕгъдгӕнгӕйӕ. Уыцы концерты фӕстӕ ма джызӕйлаг артисттӕ Кремлы сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕртӕ хатты равдыстой. Сталины уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны уазджытӕн сарӕзтой экскурситӕ, акодтой сӕ музейтӕм, театртӕм, дуканитӕм ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. 1945 аз. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг бонты ансамблы архайджытӕй бирӕтӕ ацыдысты тохы быдырмӕ. Сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Хӕсты быдыры хъӕбатырӕй фӕмард къорды разамонӕг Дзӕхаты Темырхъан, къорды активон архайджытӕй иу Дойаты Давид дӕр йӕ хӕдзарыл нал сӕмбӕлд. Хӕсты фӕстӕ Джызӕлы культурӕйы хӕдзарӕй иуцасдӕр фӕндырдзагъд нал хъуыст. Фӕлӕ цард цӕрынӕн у, ӕмӕ уӕд 1946 азы ансамблы куыст сног кӕнынмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавнӕлдтой Гуыдиаты Руслан ӕмӕ Хадыхъаты Зинӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Хадыхъаты Хадзыбатыры чызг Зинӕйӕн снысан кодтой ансамблы аивадон разамонӕгӕй. Зинӕ ансамблмӕ ӕрыгон чызгӕй ӕрбацыд ӕмӕ, зӕгъӕн ис, йӕ цард ын снывонд кодта. Бирӕ азты дӕргъы ансамблӕн фӕндырӕй цагътой Дзуццаты Аокка, Баймӕтаты Нинӕ, Хъуылаты Соня, Гуыриаты Розӕ, Хуыдиаты Тамара. 1963 азы артӕн лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон ансамблы ном ӕмӕ райдыдтой гастрольтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты алы горӕтты. Арты архайджытӕ ирон аивадимӕ зонгӕ кодтой Украинӕйы, Белоруссийы, Гуырдзыстоны, Польшӕйы, Францийы, Чехословакийы, Турчы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджыты. 1983 азы зындгонд адӕмон кафты сгуыхт ансамбль Артыл сӕххӕст фӕндзай азы. Къорды архайджытӕн зӕрдиаг арфӕтӕ фӕкодтой уыцы изӕр нӕ республикӕйы разамынды ӕмӕ культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, сфӕлдыстадон коллективты архайджытӕ, аивад уарзджытӕ. Арты артисттӕй бирӕтӕн радтой кады гӕххӕттытӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Аив ӕмӕ хъӕлдзӕг юбилеон изӕр фӕцис стыр концертӕй.